Pamirsa, ring sajeroning nyanggra pangrauh kamahardikan Provinsi Bali kaping 64 miwah wanti warsa RI kaping 77, panyatusan bendera merah putih ngiber ring Monumen Perjuangan Rakyat Bali, MPRB, Bajra Sandi, Renon. Gebyar bendera sane kaprakarsain olih Satpol PP Provinsi Bali tur kapucukin Ketua TPPKK Provinsi Bali, Putri Swastini Koster, rauh mangkin nyokong parikrama 10 yuta bendera. Sadurung gebyar bendera merah putih puniki, napi malih Kasatpol PP Provinsi Bali Dewa Nyoman Rai Darmadi sampun nyukserahang bendera majeng Sekda Bali Dewa Made Indra pinaka cihna pangawit acara. Bendera inucap kawentenannyane 350 buah, tur pamasangan kairing gending basa Bali sane mamudra merah putih. Lenan punika pamargi nasionalisme ring sajeroning ngelingang jasa para pahlawan, taler kadagingin antuk nglimbakang 100 bendera majeng pengendara sepeda motor sane nglintang ring ajeng Bajra Sandi, utamannyane ring margi Puputan Denpasar. Putri Swastini Koster maosang aksi gebyar bendera inucap wantah antuk ngawitin edan pakeling wanti warsa kaping 77 RI, nemonin tanggal 17 Agustus warsa 2022. Malarapan antuk gegiras nyanggra kahamardikan inucap, mangda mamargi becik tur jangkep. Ring kahanan Bali era baru puniki, pemerintah Provinsi Bali sampun ngawit mecikang malih kadigjayan miwah bangsa Indonesia. Gegiras puniki mangda kalimbakang santukan negara puniki pinaka bangsa merdeka. Asapunika taler Dewa Darmadi ngawewehin indik pamargi nasionalis puniki wantah mapatitis gebyar merah putih Bali Bangkit Indonesia Raya. Ring sajeroning nangiang malih gegiras krama, risampun nampenin kahanan kaon pandemi COVID-19. Ring galah puniki taler nemonin wanti warsa Provinsi Bali sane kaping 64 tur kahamardikan RI, kaulengang antuk numbuhang malih gegiras tur rasa percaya diri nyanggra Bali era baru antuk masikian. Ring galah punika, personil Satpol PP, para OPD miwah pramuka taler nyarengang parikrama inucap. Winata, Bali Post.